ke mercon bang. Mercon bang kéné ba ngrepet bungut. Aja beli, beli becik. Nggih. Aja né betawang jadi ngatur ngayah mai nah. Nggih. Ah, ke gumi apa adané, gumi Buleleng, ah? Iya. Ke Manyali beli ngatur ngayah. Ah, sing gumi Manyali, gumi Nyalian sing. Wih, gumi Nyalian, jenang beli kadén apa bé kadén beli Nyalian? Manyali. Oh, manyali. Me. Me. Membutuhkan. Nya. Nyali. Nah, beli membutuhkan nyali kita. Harus bernyali nyai mai nggih. Tunangan coba di ditu. Nyén tunangan nyén. Beli Bimo aja lah kena. Aduh. Berikan panggilan kepada beli sira Bimo. Beli Bimo. Eh, beli Bimo nenek kan apa nyama soroh. Soroh apa? Soroh menyama soroh aja ake. Soroh apa? Soroh seleman kulité. Aja ané aja yang itu enak. Nah. Swastiastu, atur titiang. Nah, Bang, kita dulu. Tarik, Bapak. Ai, ini mau malu-malu dia. Ah. Né malu beli. Engké. Rék cang makesiab cang nepuk beli Bimo no. Adi ya. Sekan né. Engké. Luar biasa sekali beli Bimo. Apa? Ya tuh, udah pidan selek man mai ngatén nyaman cang ngatén ini bedauh né. Oh, gitu. Nak beli Bimo nak kéné bener dia teflon. Bener suud igal ajak mau mitro. Apa? Apa aneh cang duni ke belakang panggung. Oké. Jam beli Bimo duni ngatén tiang ke WC. Hah? Ngaku beli Bimo? Dah beli Bimo kejelas kejit jero bojong malu nak gitu. Tawang beli ya? Oké. Beli Bimo apa ngatén cang duni ke WC? Ane ke WC itu? Beli Bimo dija WC mriki ya akhirnya jam ka di WC kadén cang nak ke kalé no. Oké. Cang nyonyo cang bejak. Ah. Beli Bimo salah. Yén beli Bimo mejak kéné, yén beli Bimo mejak niki salah. Udah salah? Kalau niki ada mereknya. Merek apa? Kalau ibu-ibu yang asli itu namanya mereknya Nokia. Yang cara ibu baju coklat niki? Nokia. Nokia. Nongol ketat indah asli lu. Yang sa? Ericsson. Ericsson, eh? Enak diraba isinya sepot. Wah! Ah, beli Bimo, Bang. Tahun lama mangké sami, selamat datang di pernikahannya Teflon dan Bimo. Wah! Ya. Duni cara memfoto dan beli Bimo apa kan beli ya? Wah! Wah! Udah nyonyok gitu ya. Nyonyok kurang beli baik banyak kan, eh? Tahu nggak beli ya? Oke. Duni cara memfoto di belakang panggung, ngonyok, ini ngonyok. Sayang, jangan sedih ya sayang ya. Nah, pinjam dulu bapaknya sayang ya. Ya, mungkin nasi bidang beling sayang ya. Bener nih. Duni cara alih, cak duni beli Bimo. Kemudian ada ibu-ibu nih, ibu di baju coklat di duni. Meyang kan yakin pale duni ngadaran cang. Oke. Dia liku loh apa ngani, loh apa ngani, loh apa ngani. Béh, bising ningeh nyi. Masaut ibu bé besing. Engké. Aing bencong. Wah. Ah, toleh tinggal. Nggih. Beli Bimo toleh nih cang lah banten. Apa? Canang gentan maraka mangé. Cakep. Beli salah tiba dulu. Artinya? Saja beli Bimo sitan cara lingis. Apa nih? Sakéwala bawa bensin isi bulu. Coba kalian beli. Apa nih bawa sing isi bulu? Coba tes nih. Ah. Jadi si bulu nih, Bang. Allah, bilang aja. Nah, menak nuntun ngedunang das lagi dapat karo. Nah. Ya. Yang bapak ente dedun. Hah? Maciri. Macirinya? Muluh, ketemu keraian. Ya, di Bonta? Matetangisan. Matetangisan. Jani yang ngedunang bencong tuh kéngkéman. Salah kamu. Nggih. Matur dan jero mangku. Ayo. Segera nawati dari Ratu Sang Hyang Bencong. Dah dulu satu medal. Dulu. Niki penyanyi jamu Ratu jagi nunas bebaosan. Nggih. Medal bencong tuh kriot, gitu ke pintu, ke biong. Nggih. Tedun terus bencong tuh. Nggih. Raos bencong tuh. Nggih. Ini siapa sih main-main ekor? Dan jero mangku, katur wénten tirta. Ujang kali tirta. Tirta pengentas, Bang. Ya. Segera mangku jero mangku. Nadang kembang. luar biasa. Iya. Adiknya Shah Rukh Khan, iya, yaitu Rongsokan. Wéh.